Muhammadun wa ibnu maliki amadu rabbillah khairul maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa ali mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi alfiya maqasidun nawidi hamawiyah tubaribul awqadi labdil mujadi tutul badlabi wa'dil mujadi wa taqtadiri dambi ghairi suti fa'i fatan alfiyatan mu'ati wa bisakin aidun tabdila mustawjibun sana ila jamila wallahu yaqdi bi badi wa firah walau fi darajatil akhirah kalamun ala sulmu fidu kaktati wasman wa filun summakunil kalim wahidu kalimatun wal qawlu am wakil matun biha kalamu kariwam bil jarri wa tanwini wan nidawa wa musnadili idul asal bida ka'ada wa tarwa ya fadi wa no ni'atni dan nafilu ya jali siwa rumah suka wa fi walam filun mudari'un ya lilam kaya jam wa ma biya fali bitami wali